Tu ausencia llena mis horas, esa sensación de vacío en cada minuto, como un corazón que late sin sonido, pero se eleva un eco, el retumbar de tu ausencia, como pasos en un cuarto abandonado, el teléfono en desuso, mensajería sin tinta. Amor, ¿por qué me abandonaste? Te perdono, no supiste lo que hacías. La ausencia silba norte a través de las rendijas, fría, lluvia, tiniebla. Envuelve en un abrazo de danzante, das tumbos entre las mortajas del amor, experimentas una suerte de placer en el baile. Monólogo que repica en la copa vacía, diálogo de muertos. El hálito del velo cuando se contornea remueve los cabellos. Es el mismo aliento que entra, el que se difumina en el aire, desaparece. No me resulta pensarme sin tu ausencia. Demasiado honda, y por donde miro. Comprenderás que la ciudad es campo yermo, pero el viento termina cambiando, siempre y siempre. Y yo cargo tu ausencia, como se carga una niña. ¿Qué voy a hacer sin nuestra hija, Di? Porque hicimos la muerte y nació este cadáver. Abandonaste el lecho por eso. No suelto a mi niña hasta deshacerse esta magia negra, sin estrellas. Asomar un alba vieja, conocida. Escuchar a lo lejos la diana, marea que sube, cubre, se retira, arrancando a la hija su nombre ausencia. Darse cuenta de pronto que estás desnuda de las mortajas. Laxos los brazos, liviana, extraña, sin venda en los ojos. La ciudad pletórica, un café, unas tostadas. Hoy aúllo el dolor del hierro que entró en dirección opuesta a tu partida. Vació mi piel. La infló el soplo de la ausencia. Va a llegar el haz primero. ¿Volverás con él, amor? ¿Te encontraré en la aurora? ¿O habré de cargar mi presencia sola, errabunda bajo el sol por prados verdes? Rendiré las armas. Enterraré a la hija. Te veo entre las olas, las escenas.